umbabala uThixo umuntu wakhe izinto sikhona. uThixo umbabala umuntu imeko sikhona, ngoba inceba kaThixo akukho nto engazi ime phambi kwayo. uThixo umbabala bekhona abantu bethetha behleka. uThixo nezinto ezenzeka emfihlakalweni, xa sele uThixo ebabala ubabala ekuhleni. It doesn't matter indlela ebomini oqinezeleke ngayo. It doesn't matter indlela ebomini ekuthethwe ngayo ngawe. Into eyenziwa nethethwa ngabantu asiyo into ethethwa nguThixo. Into abantu abathu yiyo asiyo into uThixo athu yiyo. Kuba into ebalulekileyo yinto ethethwa nguThixo ngawe. Into ebalulekileyo yinto etshiwo nguThixo ngawe ngaphezulu kwento etshiwo ngabantu ngawe. uThixo ubabala abantu bakhe phambi kwabacinezeli. uThixo ubabala umuntu wakhe phambi kwenhlaba, ngoba inceba kaThixo yanele. Kusengenzeka ukuba sisabheke epasikeni uthi kudala ndingaphangeli ndingafumani umsebenzi. What is the use yokubana ngaba ndimkhonza uThixo? Into erivilwa sisibhalo into ethi angeze uyidle impasika ubomi bakho busheke bunjalo. Ngoba ipasika iphethe ibreakthrough zakho. Ipasika iphethe ukukhuleka kwento zakho. Ipasika iphethe inceba kaThixo. Besele nditshilo ke ndathi ngokwexesha esikulo kuba ixesha eli ayilixesha ekwakunyanzelekile ubana ngaba kuphalazwe igazi legusho kanye lemvana. But ke ngoku kweli xesha sikulo, because ithi iBhayibhile uThixo amaxesha okungazi ke ngoko wawayeka ngabom. That means kweli xesha kukhona indoda enguYesu, eyindoda ekwaphalala igazi la ukuze ngayo sibe siyasondela kuThixo. Because ngokunqwana amaSirayeli nathi uYesu ufike ubuso bethu bukude noThixo, isono sivalile phakathi komuntu noThixo. But wathi uYesu wabonwa nguJohane, sithi uJohane nansa imvana kaThixo ethwala isuse sonke isono sehlabathi. uYesu kwanyanzeleka ubana ngaba makabe imvana. Kwathi kumvaneni bakhe waba ngumnikelo ngenxa yethu, waba sisibingelelo ngenxa yethu, waba sisicamagushelo ngenxa yethu, ukuze ngelelakhe igazi sibe ngabantu namhlanje abamayo nabanobomi. Ithi ke loo nto njengobana ngaba umpostile engqina kwincwadi yamaKorinte ukuthi enyanisweni kona ipasika yethu nguYesu, ubana kangekhe adle ipasika enguYesu ebomini bakhe buze ubomi bakhe busheke kunjalo. Xa sele kungena uYesu, ungena uYesu, bathi abantu begqibele besithi uzofa uyilo meko, bathi abantu uzofa ulunxila, bathi abantu uzofa usitya iziyobisi, bathi abantu uzofa ukhuthuza abantu, bathi abantu uzofa nje ubomi bakho buyimesi. But xa sele ngenile yena ziyaguquka izinto. Xa sele mbless umuntu, umbless abantu bekhona, umbless abahlekisi bekhona, umbless abantu abahlebayo bekhona, umbless abantu abarejoyisayo kuba bakhona abanye abantu ukuthi xa kulilo omnye umuntu ibe ukulila kwalo mntu kukuhleka kubo. uThixo ukublessa abantu abahlekisayo ngemeko bekhona, ngoba into zikaThixo senzeke kuhleni. unguThixo ozenza abantu bebona.
besele nditshilo ndathi uthi uDavide undilungiselele isithebe phambi kwababandezeli bawo. Ababandezeli bekhona akathi makangabikho ababindezeli babakhona ababandezeli, because xa uThixo esenza i-deliverance kufuneka yenzile. uThixo akabafuna abantu abathi xa becinezelwa zintshaba bathandazela ukuthi mazife intshaba. Chicken portions for just $32.99 per kilo. A box of 48 Beacon marshmallow eggs for only